Mba'éicha joaitépa hína, che maitei rory, che añuã, che opojopy ndéve g̃uarã, che pehẽngue, Tupã Ñandejára ta nde rovasa ko'ápe, tohovasa ndéve opaite mba'e ejapo che porãmbaite hag̃ua nde. San Lucas capítulo 3 versículo 3 ha versículo 7 hasta el 11 ngo omombe'u ñandéve mba'épa la Juan el Bautista la hembiapo amonguare. Ha opa rupi ysyry Jordán rembe'y rupi, Juan oiko he'i opavavépe ojevy va'erãha Tupãme ha oñemongaraika va'erãha, Tupã ohejarei hag̃ua chupekuéra iñangaipa. Ha umi osẽvape oñemongaraika hag̃ua Juan he'i, Peẽ mbói ñemoñare. Máva piko he'i peẽme ikatúne hag̃ua pekañy upe Tupã ñenupã omboútavagui? Peikóke ojehecha porã hag̃ua pende rehe pejevyha Ñandejára gotyo. Ha ani peiko peje, Ore niko Abraham ñemoñare. Ha peimo'ã ndojehumo'ãiha peẽme mba'eve, cháke ha'e peẽme, Tupã ikatuha ko'ã itágui jepe ojapo Abrahámpe iñemoñarerã. Upéi ave hácha ojeitýma yvyra rapóre, opa yvyra hi'a porã'ỹva guive ojeitýta ha oñemombóta tatápe. Aipórõ umi oĩva upépe oporandu chupe, Mba'e piko rojapo va'erã? Ha Juan he'i chupekuéra, Ijao mokõiva tome'ẽ peteĩ oguereko'ỹvape, ha umi hembi'úva tomboja'o hapicha oguereko'ỹva ndive. Ko'ápe Juan el Bautista oho la Jordán rembe'ýre ha opredika ha ou la hénte ojerure ojebautisa hag̃ua ha ou la fariséo, la eskrivakuéra, ou opaichagua la hénte oporandujoa mba'épa rojapo va'erã. Ha he'i chupekuéra peẽ aña ñemoñare, mba'e he'i la judiokuéra ijehe? Oréngo Abrahán ra'y, ore noikotevẽi oñearrepenti, oréngo oime la rrelihión verdadérape, la israelita. Ha pe hetaiterei ñande ñapensa hese, Chéko la che rrelihión nakambiamo'ãi, la ne rrelihión natekotevẽi ekambia, nde rekove la ekambia che pehẽngue. Upéva ko'ápe Ñandejára ojerure ñandéve hína. He'i umi ijao mokõi ha tome'ẽ peteĩ oguerekóva tembi'u tombohasa hapichápe. Ha he'i, Pejevýke pende rape tujágui. Por qué? Porque osino pe yvyra hi'a'ỹvaicha, upéicha avei peñekytĩta ha peñemombóta tatápe. Así que che pehẽngue, importante jajepy'amongeta ko'ã ko'ã mba'ére. Nde ha che eikuaa jajebautisávape Jesús ojebautisa haguéicha, ha upéva la Jesús ñanerenóiva ko'ápe hína jajapo hag̃ua. Así que ñande oime upéva ndejejapóiti, jajapóke pe ha'e ojerureháicha ñande porque ha'e ome'ẽva'ekue ñandéve pe ejemplo che pehẽngue. Péva la tape. Tupã Ñandejára ta nderovasa ko'ápe tehasa porãite.